mendekatkan diri kita, menghubungkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan sholat kita bisa menyampaikan apapun kepadanya, dengan semua bacaannya itu merupakan doa. Jadi sholat itu adalah doa, tetapi doa tidak sama dengan sholat. Jadi sholat itu adalah doa, jadi isinya bacaannya adalah semua doa. Sayang ya, saya kita itu kok belum paham maknanya. Memang betul apa yang disampaikan oleh nyanyian itu ya, membaca Al-Quran berikut maknanya, itu betul. Jadi kalau kita ingin membaca Al-Quran tahu maknanya, itu kita akan lebih khusyuk, ya kalau berarti itu loh, itu betul. Ya sedikit-sedikit nanti kita berikutnya lah. Jadi salat merupakan agama, bahkan diibaratkan